Yo. Hey, Anthony, well, away. Yeah, fucking time. So sorry for ratata. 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 Ay, ratata. Ndamnyama Ratata. That's yo. Yasuko yahlala kophuko bothawa ndebamba umboko kophela mathemba uthini kodene uqinise bende kudala bendibuza chini ndiphike flow ni rhyme kudala ndikhona bajika icon xa benibona ngolowa nalowo bakhoma ubhutshawu wenza oqhusa kobuso bencwadi ushota ngotweet base khona ku Instagram ndiyama ngegrams alamanika andibizo ngasabe bhutshawu uthini kodini I mean uthini mfondini kutshintsha ibeat kutshintsha neflow ndiphethe black queen uthini kodini I mean uthini mfondini ngenzele iqasi lami ngenzela ifuta zami ngenzela izinja zami lengoma ngenzela usapho lwami hey uze ngefight ngeke olunga ndephethe ihenqa ngitye ndilele ngecala njonga macala nzangazodlala mphethe sagweba nqala enhloko ndehle ngembamba ngifike eqatheni sike enqatheni yeah ratata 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 ndingumphucuti walahlwa kudala ndiyamba ndizula ndikudla amadongo ndiwa ndivuka ndibethelelaka ndibethwa zimvula ningandiva rongo andingonatha ncumi nomvula mfuni nomvula sizobalithi ndiyala sikudla le game sizobalithi ndiyala sipusha le game mthandazo uzosebenza ndiyala sipusha le game thungolam ndilawulele bathi Davido ukhona ndikuwe hala shanti hala bucha hala provi tela sigula le game zinja ze game tele bina nisoma njengam ngokule ixesha lokwenza ixesha lexesha ratata yeah ratata ratata